Tipra tai TPF motha miliwi tini Santir Bazar ni Potichori drop gate amchaio kaisa kha dumani rally khlai laikha. O rally khlaijakmani karon wngkha JD Mondol ni swimung tai CAA no sejawi tini o rally songchajakmani. Paithago o rally Murasing Parani Melar Math amchaio thangwi bazar soba khlai laikha. Tinini o rally o thangwi manjagwi kha TPF ni ojamajwk PK Jomatia, Ranjit Debbarma, Ananto Debbarma, Buddho Debbarma, borokno karwibo tai kubuni leaders rok. O jagao kok narwk phuru TPF ni ojamajwk PK Jomatia tamo saka khwnai naidi. Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Tiprasarokno thansa khainani bagwi bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tini Tiprasa bai Tiprasa. Chini hano twi chwng thwngjakha. Kisa keseng nai, keseng nai. Ai, ulang to, ai, ulang to. Ai, ulang to. Ani bwsano mwthangna bagwi. बंद करो। CAA बंद करो। बंद करो, बंद करो। Violation khaimano mwthangya kha hai চলে না। চলে না, চলে না। Kaham. Sari kaham. Kaisa rally. O rally wngkha. Nokno saba tei kaisa rejected to part thangha. Kintu Supreme Court o kok ma sani rejected khaijakha. A salono chwng sai mankha. Obono jeswk phano nobar watwi kotor, jeswk phano rang ri sorkar, jeswk phano phaithung narwk maya chini odhikar no. Jephru hani bwsa khorang tisakha, o khorang no kebo narwk maya. Tabuk teibo kaham wngkha, bubagra bo case o thangwi join khaikha, case rwi phikha bobo. Boni bade dopha yoksama bodol bahaino a case o rwkha. Hingke tabuk tin tinta dol o case o thansa. Tabuk nok swng sidi, Biplab Deb no swng naidi, Mukhyamantri mananiya Biplab Deb no. Tripura mein NRC hoga na nahi hoga? Bo tamo sanai, ye Supreme Court ka mutabik se hoga hi sasinai. Tabuk ke nahi chahiye hi sarak liya. Hi sarak go, sarak liya re. Even 10 tarik October jokhon Sonamura o Songkhalogu somproday no twi kaisa BJP ni soba. Aro BJP ni Songkhalogu ni Sarbo Bharatiya ni Sobhapati tamo bumung? Rashid Ansari, Sarbo Bharatiya ni President. Tai saka Tripura o NRC wngphano chwng birodhita khaiya. Means tamo bo si paikha Supreme Court order khaisini hwnwi. Borok khaiwi narwk maliya. Abo se bo birodhita khaiya. Takhe khairok sini birodhita. Modi भी कहा, अमित शाह भी कहा, विप्लव जी भी कहा, प्रतिमा भौमिक भी कहा, त्रिपुरा में एनआरसी नहीं चाहिए। तो अभी सुप्रीम कोर्ट किसका बातों से एनआरसी करने वाला है? हाँ? अभी पूछो मोदी को, अमित शाह को, अमित शाह को भी बोलना होगा, त्रिपुरा में एनआरसी नहीं, सारा इंडिया में एनआरसी होगा। Takha kisma sasi bole. Movement khaigwi central level kaisa kotor khai gathering khaigwi, movement khaigwi division level, movement khaigwi primary level, obo hai khe bisi dhok ko chwng khai phaimani. Taklaibo khaijak phinai. Aboni bagwi o chobago Tipra Mothano chwng tini koboknai, je je amchaigo TPF ni wngwi o choba continue wng phinai, a jaga Tipra TPF thansa tabuk baksa samung tangnai ba chini Tipra Motharokbo joto aro join khlai di. Aboni bagwi chini division ni bisingtwi abo chwng joto khwnanai, 15 October sal wngkha khe Tipra bai India merge khaigwi chwngno commitment rwmani sal, Chwngno chini manthai batano kok khamani sal, o kok khamani salo chwng borokno tei waisa reminder khainai, tei waisa borokno chini manthai bata rwmayano borokno chwng kok silsanai, o salo chwng movement khaiphinai. Marathi Assam o chalogo, Maharashtra thangni Marathi Assam no, Maharashtra no chalogo, Tamil o thangni Tamil chalogo, hai ble? Nagaland o thangni Naga chalogo, Tripura ha o soba chalok, Tripura ha, Tiprasa de chalok, na non Tiprasa? Non Tiprasa. Hingke India government chwngno je commitment rwmani, jotono equality before law, joto state no soman adhikar rwnai hwnmani, jani jani rajnitik adhikar jani jani ha o rwnai hwnmani, tini jora tini de rokha. Bro rokha, 70 sal wngkha Tripura ha India bai thangmani. Kintu tini jora tei Bharat Sarkar je commitment rwmani, assurance rwmani, ekta phano implement wngya kho. Ede wngkha? Wngya kho. Hingke tabuk 15 October bo je chwngno khamani, kok khamani sal. O sal wngkha chini kok khajak sal, manthai batani kok khajak sal. Aboni bagwi 15 October no proti bosor TPF achaimani ulo 15 October no every years no chwng reminder khaigwi India government no nwng chwngno je assurance rwmani chini political rights, social rights, economic rights, cultural rights, chini ha chini sason wngnani tongmani nwng kok rwmani abono dakti dakti rwdi, rwmaya khe ha yaka rwdi, rajtantro kiphil rwphidi. O kokno chwng 15 October omo twi hai khe chirikhok tongnani nangkha. 70 salo chwng tamoni chini dopharok chirikhokna nangkha. Oboni karon kaisa no chini dophao dophani leader kwrwi. Rajnoitik leader nabai maya, yaksi kai kaibai maya, phiyaba ha tei dophani bagwi choba khainai hwnwi dophani leader kwrwini bagwino tini o dophano safe security rwmaliya. 70 salni pore tabok chwng nugo, o dophani bagwi samung khainani hwnwi chwng joto bachalaikha, khabai khokbai khachang khajak khe bachalaikha. MLA kotor ya, montri kotor ya, vote kotor ya, chini odhikar si kotor, chini choba si kotor hwnwi 2014 o, 2014 ni 30 tarik June o Agartala Press Club o Our Land, Our Rights hwnwi 125 jona bai tabok chini Yong Ananto songni netritwe no o choba bachagwi. O chobani